out guys. Meron naman kaming i-overhaul. Engine wash si Johnny. Ayan. Yung engine wash. Ang gasolina. Malinis. Galing machine shop. I-overhaul ba? Ayan, shout out sa inyo. Matagal tayong walang vlog. Walang content. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Ayan o. Na-spray natin ng gasolina. Malawak yung opisina. Yun. Bakod. Hanggang doon sa dulo. Mga magpapatrobol. Mga sulog pa yung mga driver. Anong drobol na. Yan, nagpa-change oil lang yun. Yan, daming truck na nakatambay dyan. Hindi na maparehistro. Ewan ko, basta hindi na maparehistro yan. Dami. Yan yung shop namin. Presyo Johnny. Extra natin yung makina. Yan na guys, malinis na. Ipapatong naman dun sa DIY na engine stand. Yan Woo! Guys, minamin na. Ha? Ang tataban? Malinis na Papatong natin yan sa Papatong natin sa DIY na DIY na engine stand. Ayan guys, Sinatasong Bengali. Nalagay natin doon sa yan. Konti. Ayan guys, yan mga bracket. Lagay natin mga bracket sa likod. Sige gabay. Ilagay natin yung mga allen key. Dalatin. Kapit mo muna ito isang bracket para magalaw muna siya. Ito. Ligpitan mo na ba yung kabila? Dyan may nagmamarites na naman dyan dalawa kakapit na So itay tada bay
आता जदीद पैंट हा जदीद हा Asli. असली पैंट इसको Utang. Sira. Asa isang tornilyo? Kala ko nailagay mo na. Ha? Salam. Ano guys, oh, patong na. Patong na ni Johnny. Lagay lang yung side bolt. Motor niya yung side bolt. Yan. Ano naman yung big boss. Oh. Tabir mudir. Nag-i-inspection. Ilan linagay mo? 120? Mahigpit naman. Pag 120. Ha? Try mga 150. Tinotork niya yung side bolt. Yan. Yun. Yan. Yan na. Yeah. Okay, paikutin nyo. Yan, tingnan nyo guys yung DIY natin na ano. Oh, ikot. Finger ha. Yan o. Oh. Sige pa, ikot pa. Okay, ikutin nyo pa. Yan o, pagkakabit cylinder red. Maya. Okay, ikot pa. Yan. Oh. Ikot-ikot lang guys. Oh. Oh, isang ikot pa. Oh, oh, napagod na, isa pa. Oh, tayo nyo. Tayo nyo na para may lagay yung ano mamaya, lagay yung piston. Ayan, oh, lagay mo yung lock. Ayan, may lock yan oh. Oh. Ayan. Oh, diba? Galing. Okay. Kumutan nyo. Kinumutan na ni Johnny. Oh. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Mudir. Bye. Oh. Ganun ba isa, oh. Taban yata yan. Oh. Yala, bye-bye. Yan, sira ulong driver yan, oh. Pinakatok mo yun. Saan sa glo? Oh. Kalas, bye-bye na. Yan yung DIY na engine stand.